Dunja Cosens est profondément attristée par le décès de son amie et collègue de tournage dans la série « Plus belle la vie », Marwan Bereni. Le 12 octobre 2023, la découverte d'un cadavre dans une résidence désaffectée de Saône-et-Loire, située à quelques kilomètres seulement de l'endroit où le véhicule habituellement utilisé par Marwan Bereni avait été découvert abandonné, avait été largement relayé par les médias. Par la suite, il avait été révélé que des documents d'identité portant le nom de Marwan Bereni avaient été retrouvés à proximité du corps. Les analyses de l'ADN ont ultérieurement confirmé que le corps découvert appartenait effectivement à Marwan Bereni, l'acteur qui s'apprêtait à reprendre son rôle d'Abdel Fedallah dans le retour très attendu de la série « Plus belle la vie » sur TF1. En conséquence, ses confrères de la série marseillaise ont rendu de touchants hommages en ligne et se sont recueillis lors des funérailles de l'acteur. Le dimanche 22 octobre, Dunja Cosens a ouvert son cœur sur son compte Instagram. Dans un message profond et étendu, dédié à Marou, qu'elle considérait comme son frère, son compagnon de route, son mousquetaire, la comédienne a exprimé sa douleur immense en évoquant la perspective de continuer sa vie sans lui. Elle a partagé « Je n'arrive pas à y croire, pas encore. » « Je t'ai cherché autant que j'ai pu pendant 2 mois. J'ai tout imaginé, que tu étais dans la forêt en mode Koh-Lanta, que tu étais parti sillonner le monde comme l'avait fait Bilal. » Par la suite, Dunja Cosens partageait sa relation étroite avec Marwan Bereni, exprimant combien sa nouvelle existence sans son ami lui semblait insipide. Elle soulignait « Nous étions deux individus immatures, deux individus espiègles, prêts à conquérir le monde. » « J'ai l'impression d'avoir vieilli de 20 ans dans l'espace d'une semaine. Comme si mon âme d'enfant s'était éteinte avec toi. » « Nous allions célébrer nos 35 ans. Tu avais projeté d'organiser une gigantesque kermesse dans le jardin. Ta exubérance va me manquer profondément. » Dunja Cosens, toujours dans un état de profonde désolation, a partagé une nouvelle photographie d'archives où elle figure aux côtés de l'acteur. Au son de la chanson « Lemon Tree » de Fool's Garden, cette image les montre en train d'admirer un coucher de soleil depuis le sommet d'une montagne, constituant un hommage d'une grande beauté.